Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Bi shaning a pranwan ladaw 11 rai nga ai. Shawng nnan, Russia laika ka sara ninghkring kaba rai nga ai Leo Tolstoi hku nna, tsawra myit nga ai shara hta Karai Kasang nga ai, ngu ai ga baw hte maumwi kadun ka lai wa ai lam hpe tsun dan mayu ai. Dai gaw, mare kahtawng langai mi hta Martin ngu ai grai myit su ai hte dinghpring dingman ai masha langai a lam tsun da ai rai nga ai. Dai wa gaw, lana mi na ten hta Luka a kabu gara shiga hpe hpaw hti nga ai ten hta, dai hta lawm ai Hparishe wa ngu na Simon gaw, Madu Yesu hpe shi a nta de saw shaga lai wa ai rai tim, hkungga lara ai lam n nga lai wa ai lam rai nga ai. Dai hpe mu hti nna, Martin mung, lama na Madu Yesu ngai kaw sa wa ai rai yang, ngai mung Simon zawn rai ang na kun, ngu nna myit aru yu nna, shi gaw Chyum laika buk hpe pat nna, yup ra de shang yup nga ai shaloi, shi nsen langai mi hpe na dat ai. Dai gaw Martin ngu nna shaga ai nsen rai nga ai. Shaloi shi yup hprang wa nna, kadai rai, ngu nna tsun san let, shi mung rawt nna, chyinghka hpaw yu yang, kadai hpe mung n mu hkrup ai. Chyinghka bai pat nna, shi a yup ra de bai wa yup mat ai. Shi bai yup ai hpang, kalang bai, Martin ngu nna bai shaga let, hpawt de, lam ntsa e yu nga u, ngai sa wa na re, ngu nna tsun ai nsen hpe bai na lu dat ai lam rai nga ai. Gaja wa mung hpawn jahpawt jau jau rawt nna, akyu hpyi ai hte, chyinghka hku wat kawn achyi yu nga yang, shana e shi hpe tsun da ai Madu Yesu kawn sa wa na hpe ala dingda nga ai. Shi dai zawn ala nga yang, bai myit lu ai gaw, ngai mana byin ai lam gaw, gaja wa gaw rai gaw rai na i, nga nna bai ung ang nga ai lam rai nga ai. Dai shani gaw shi a bungli ni hpe tawn da nna, shi a nta chyinghka hku wat kawn matut mada yu nga ai lam hpe galaw lai wa ai. Dai zawn shi yu nga yang, matsam yan rai nna asak kaba ai hpyen la wasa hpe shi mu hkrup dat ai. Dai wa gaw, lam ntsa na mahkup sai wan ni a lapran e tsap nga ai rai nna, shaloi Martin gaw dai dingla hpe yu matsan dum nna, shi a nta nhku de saw shaga nna, malu masha ni hte hka hpunlum ni hpe e daw jaw ai lam galaw lai wa ai lam rai nga ai. De a hpang mung gade n na yang, matsam mayan rai ai ma yan nu hpe e bai mu ai. Dai yan nu hpe mung shawng na hte maren bai galaw daw jaw lai wa ai. Dai zawn daw jaw hkrum ai ma a kanu gaw, Martin hpe ya na zawn matsan dum lama la ai majaw, chyeju kaba dik sai, ngu nna mung tsun lai wa ai. Gaja wa nan dai shani shi mu nna daw jaw lai wa ai ni gaw, Madu Yesu kawn dai chyinghka hku wat shawng de sa dat ai lam mung rai nga ai. Dai shana maga de bai rai jang gaw, num langai a katawng na namsi langai hkrap mat ai hpe e, ma kaji langai mi sa hta la nna hprawng lakat mat wa ai shaloi, dai num mung bai hkan nna, dai ma hpe lu rim la nna kayat taw ai shaloi, Martin le pru nna, dai namsi hpe ka-ang brang garan ga ya nna, shan lahkawng a lapran e simsa lam hpe galaw dat ya ai. Shana nsin sin wa sai re ai majaw, nawng na hte maren, Martin gaw Chyum laika hti rai nna, shawng shana na byin lai wa ai mabyin hpe e yup mang shingran hku nna bai myit dum lu dat ai. Dai zawn shi dum nga ai ten, shi hpang de hkawm sa wa ai lagaw nsen hpe shi na dat ai rai tim, shi gaw n le yu ai sha, nta nhku na mahtang kadai rai ngu nna jahtau san lai wa ai. Martin gaw shi hkum shi angun tsun nga yang, ngai rai nngai, ngu nna shinggan de na nsen hpe na dat ai. Dai ngut ai hpang, ngai rai nngai, nga nna dai hpat jau jau mu lai wa ai dingla hpyen la wasa a nsen hpe e na dat ai. Gade n na yang, ma yan nu a nsen zawn nga nna mung na hkrup ai. Hpang jahtum gaw, ma kaji hte e num a nsen mung, ngai rai nngai, nga nna tsun ai hpe e na dat ai. Na dat nna shi le yu yang, kadai mung n nga nna, shanhte a nsen ni mahkra mung dai kaw na zim mat ai. Martin mung shi a myit hta kabu pyaw let, chyum mungga ni hpe bai matut hti nga ai shaloi, bai mu hti dat ai Chyum daw gaw, ngai hpang gara nga yang, nang ngai hpe lu hpa jaw ai. Ngai kawsi nga jang, ngai hpe sha hpa jaw ai. Ngai manam tai hkawm nga yang, ngai hpe hkalum la ndai, nga nna ka da ai hpe mu dat ai shaloi, Martin gaw shi a yup mang shingran nga ai lam hpe e dum chye dat ai. Gaja wa dai shani ting, Madu Yesu ngai kaw sa du ai shaloi, ngai shi hpe e atsawm sha hkalum la lu dat ai, ngu nna e hkam la lu dat ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe anhte gaw galoi mung n tak da ai, n myit da ai shara ni hta hkrum katut chye nga ai lam hpe mung, ya sha na mabyin gaw anhte hpe shadum ya nga ai. anhte shadu da chye ai gaw, Karai Kasang shi hkum nan grai hkrit hkam ai hku nna, anhte kaw du sa wa na re ai hpe shadu da chye nga ga ai. Kaja wa nga yang, Karai Kasang gaw mauhpa hku nna, anhte ni a n tak da ai yum mayam masha ni, yum mayam mabyin lam ni hku nna, anhte hta e du sa chye nga ai lam rai nga ai. Ga shadawn, matsan mayan hku, yak hkak ai masha ni hku, anhte hta e du sa chye nga ai lam rai nga ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta, chyinghkrang tum kaji a lam hpe tsun da ai hpe mu lu ai. Ndai chyinghkrang tum hku nna, anhte hpe lam masum hku nna shadum sharin ya nga ai. Chyinghkrang tum ngu ai gaw, yum maya tum langai sha gaw rai nga ai. Rai tim, shi hta kaba ai atsam nga ai. Anhte a prat hta e yum maya mabyin lam ni kawn, anhte hpe n lu hkalem kau ging nga ai. Tsun mayu ai gaw, Karai Kasang hpe anhte a shani shagu na yum maya magam bungli ni hta hkrum mai nga ai lam rai nga ai. Lahta e tsun lai wa sai, Martin a mabyin zawn sha, ra kadawn nga ai masha ni hpe yum maya tsawra myit madun lai wa nna, Madu Yesu hpe mu lai wa ai zawn rai nga ai. Lahkawng hta gaw, gawng kya ai ten hta n-gun lu ai lam rai nga ai. Chyinghkrang tum gaw kaji ai tum langai rai nga tim, shi hta nan grai kaba ai atsam marai nga ai rai nga ai. Chyeju mungga hta dai tum gaw tu kaba wa nna, ntsa paleng u ni hkring sa lu ai lam tsun da ai rai nga ai. Marku a kabu gara shiga gaw, Roma hta e zingri zingrat hkrum nga ai Hkristan hpung masha ni hpe n-gun jaw da ai lam rai nga ai hpe mu lu ai. Nero hkawhkam kawn Hkristan ni hpe shingte masat tawn da nna, wan nat sat ai, zingri zingrat galaw ai lam hte e, laduk diksing re ai lam hpe galaw lai wa ai rai nga ai. Dai zawn zingri hkrum nga ai Hkristan ni gaw, Roma hta e kaji ai uhpung sha rai nga ai. Dai zawn zingri hkrum nga ai a majaw, shanhte hta e shinglum lam n nga ai hte e, hkrit tsang ai lam ni hpe e hkrum sha nga ai mung rai nga ai. Marku a kabu gara shiga hta shanhte gaw chyinghkrang tum zawn kaji nga tim, gawng kya nga tim, n tai n mai rai nga tim, shanhte myit karaw kata hta Madu Yesu ngu ai hpun tu kaba wa na matu atsam marai nga ai. Gaja wa mung shanhte hta e tu kaba nga ai. Dai majaw, kaji ai uhpung rai tim, lani mi na nhtoi hkrit hkam ai hku bai byin shangun ai. Jan jau yak hkak ai lam hkrum nga ai rai tim, kabu pyaw shangun na re. Hpa majaw ta nga yang, Madu Yesu gaw shanhte hte rau rai nga ai hte, Madu a jaw ya ai atsam rai ni a majaw rai nga ai. Anhte ni mung, tinang a n-gun atsam hpe sha kamhpa nga na malai, Madu Yesu a karum madi shadaw ya ai shaman chyeju hta kam shamyet shanat nna hkawm sa nga ra ai. 2 Korinhtu daw kaba 19, daw kaji 9 hta, dai rai nna shi gaw, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai, nga nna e tsun da nga ai. Masha a gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkrum tsup nga ai. Dai re ai majaw, kasa Pawlu gaw, Hkristu a n-gun atsam gaw nye a ntsa e a up nga u ga, nye a gawng kya ai hta grau nna ngai gumrawng na ra nga nngai, nga nna tsun lai wa ai hpe mu lu ai. Masum hta gaw, chyinghkrang tum gaw kaji ai tum rai tim, tu kaba wa ai ten hta e shanip lu jaw ya ai sha n-ga, ntsa paleng u ni pyi hkring sa lu nga ai. Hkristan ngu ai gaw, tinang nga ai shara hta mai kaja lam ngu ai hpe shachyam shabra ra nga ai, nga nna mung, ndai bat na mungga gaw shadum ya nga ai. Kaji kaba hte gaw n seng ai. Mai kaja lam she rai yang gaw, galaw nga na matu, Madu Yesu gaw dai ni e anhte hpe saw shaga nga ai. Abraham Lincoln kawn, ngai gaw mai byin yang, tsingdu tsingpawt ni hpe baw kau ya ai hte, nampan hpun ni hpe hkai ai masha hku nna e, galoi mung adum nga shangun mayu nngai, nga nna e tsun lai wa ai. Anhte Hkristan ni mung, anhte a prat hta e Madu a mai kaja lam hpe e galaw nna, Madu a sakse hkam ai kashu kasha ni tai nga lu hkra shakut ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyan marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkaw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, Byi shaning a pran wan ladaw 11 rai nga ai. Hti-yang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Ezekiela a laika, daw kaba 17, daw kaji 22 kawn 24, Chyum Mungga daw 2, 2 Korinhtu, daw kaba 5, daw kaji 6 kaw na 10, kabu gara shiga Marku a laika, daw kaba 4, daw kaji 26 kaw na 34, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.